Assalamualaikum, di dapur Bunda Santi lagi. Menu kali ini ayam bumbu Bali. Nonton videonya sampai habis ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Bahan-bahan dan cara membuat sudah tertulis di video ya.